Tu croyais que la douleur était la fin. Mais écoute, c'est le début. Il est parti, et le silence a poussé des crocs. Tu t'es retrouvé face à toi-même, nu, sans défense, dans une pièce où chaque écho te rappelle ce que tu as perdu. Tu penses que ce vide est la preuve de ta défaite, que l'absence est la sentence de ton manque. Mais si ce n'était pas ça? Si la douleur n'était pas la preuve de ta faiblesse, mais le premier battement de ton retour à la vie? Symbole du point d'exclamation caractère gras, tu respires, et l'air est froid. Il brûle. Tu te demandes, pourquoi ça fait si mal? Parce que tu es encore là. Parce que tu ressens. Parce que tu n'es pas morte à l'intérieur, même si tout en toi voudrait s'éteindre. Cœur brisé, la blessure est ouverte, rouge, palpitante. Tu la caches sous des couches de silence, de faux sourires, de nuit blanche. Mais elle pulse, obstinée, comme un cœur qui refuse de s'arrêter. Tu voudrais l'arracher, cette douleur, la jeter loin de toi. Mais elle s'accroche, elle s'incruste, elle te rappelle que tu existes encore. Tu te demandes si tu es brisé. Si ce vide en toi est la preuve que tu n'as jamais été assez. Assez belle, assez forte, assez digne d'être aimée. Tu te regardes dans le miroir, et tu ne vois que l'ombre de celle que tu étais. Mais regarde plus près. Vois-tu cette lueur, là, tout au fond? Ce n'est pas la fin. C'est le commencement. Bougie, la douleur n'est pas ton ennemi. Elle est ta sœur jumelle, perdue dans l'ombre. Elle te murmure des secrets que tu refuses d'entendre. Elle te montre ce que tu as caché, ce que tu as nié, ce que tu as sacrifié pour être aimé. Elle te force à regarder là où tu détournes les yeux. Elle te pousse à descendre dans les profondeurs, là où la lumière ne pénètre pas. Peureux craintif, tu voudrais fuir. Tu voudrais t'anesthésier, t'oublier, te dissoudre dans l'absence. Mais la douleur te retient. Elle t'ancre. Elle te rappelle que tu es vivante, même si tu voudrais être invisible. Tu marches dans la maison vide, chaque pas résonne comme un cri étouffé. Tu touches les murs, tu cherches sa trace, son odeur, sa chaleur. Mais il n'y a que toi. Et ce vide. Et cette douleur qui ne veut pas mourir. Bouton répété, tu fermes les yeux. Tu écoutes le battement de ton cœur. Lent, lourd, présent. Tu te demandes, et si la douleur n'était pas ce que je crois? Et si elle était la porte? Et si elle était la clé? Et si, au lieu de te détruire, elle était en train de t'ouvrir? Aïe, tu te souviens de tes rêves d'enfant. Des cercles tracés dans la poussière, des ombres qui dansaient sur les murs. Tu te rappelles la première fois que tu as eu peur du noir, et la première fois que tu as compris que le noir était en toi. La douleur, c'est ça. C'est l'ombre qui t'appelle, qui te tend la main, qui te dit, viens. Regarde. N'aie pas peur. Tu avances, un pas après l'autre, dans ce couloir sans lumière. Tu sens la présence de ta douleur, comme une compagne silencieuse. Elle ne te juge pas. Elle ne te condamne pas. Elle t'attend. Elle sait que tu dois traverser la nuit pour retrouver l'aube. Bougie, tu ouvres les yeux. Tu respires. Tu sens la brûlure, mais tu sens aussi la vie. Tu comprends, soudain, que la douleur n'est pas la fin. Elle est le signal. Le cri. Le réveil. Elle est la preuve que tu n'es pas morte, que tu n'as pas renoncé, que tu peux encore aimer, encore perdre, encore recommencer. Symbole du point d'exclamation caractère gras, tu te demandes, suis-je en train de tomber en morceaux? Non. Tu es en train de t'ouvrir. Tu es en train de renaître. La douleur est la fissure par laquelle la lumière entre. La blessure est la porte par laquelle tu reviens à toi. Tu n'es pas brisée. Tu es vivante. Et c'est ça, le vrai miracle. Tu crois que tu t'effondres. Mais si tu t'ouvrais, simplement? Si tu laissais la douleur te traverser, te transformer, t'enseigner? Tu n'es pas seul dans la nuit. La douleur est ta compagne, ta guide, ta preuve. Tu es encore là. Et c'est tout ce qui compte. Tu penses que tu tombes en morceaux. Mais si tu tombais, ouverte? Tu as supplié sans un mot, espérant qu'il te voie. Mais le miroir, lui, n'a jamais menti. Il n'a reflété que ce que tu refusais d'affronter. Tu t'es effacé, tu t'es plié, tu as avalé tes besoins comme on avale des larmes dans l'obscurité. Tu as cru que disparaître te rendrait aimable. Mais à force de t'effacer, tu es devenu invisible d'abord pour lui, puis pour toi-même. Symbole du point d'exclamation caractère gras, tu te rappelles ces soirs où tu attendais un regard, un signe, une main tendue. Rien ne venait. Tu t'es dit que c'était toi le problème. Que si tu étais plus douce, plus légère, moins encombrante, il finirait par t'aimer. Tu as appris à te taire, à sourire quand tu voulais crier, à t'excuser d'exister. Cœur brisé, le miroir te renvoyait ton image, mais tu détournais les yeux. Tu ne voulais pas voir la fatigue, la tristesse, la fin d'être reconnu. Tu cherchais dans ses yeux ce que tu ne trouvais pas dans les tiens, la preuve que tu comptais, que tu étais réel, que tu méritais d'être vu. Mais chaque matin, le miroir te rappelait la vérité. Tu n'étais plus qu'une ombre, une silhouette floue, un souffle à peine audible. Tu t'es perdu à force de vouloir être choisi. Tu as sacrifié ta voix, ta lumière,
ta colère, pour ne pas être abandonné. Mais le prix était trop lourd, tu t'es abandonné toi-même. Bougie, il y a une ombre derrière la glace. Une présence silencieuse, qui attend. C'est toi. La partie de toi que tu as laissée derrière, celle qui n'a jamais cessé de vouloir exister. Elle frappe doucement, chaque fois que tu passes devant le miroir. Elle te demande, où es-tu? Quand reviendras-tu? Tu as cru que l'amour signifiait se fondre, se dissoudre, devenir l'air qu'il respire. Mais tu es devenue transparente, et il n'a jamais vu ce que tu cachais. Tu as donné tout ce que tu avais, jusqu'à ne plus rien sentir. Jusqu'à ne plus rien être. Symbole du point d'exclamation caractère gras. Un souffle court, un battement de cœur. Tu te regardes, vraiment, pour la première fois. Tu vois la fatigue, oui. Mais tu vois aussi la force qu'il a fallu pour survivre à l'absence. Tu vois la tristesse, mais tu vois aussi la tendresse que tu t'es refusée. Tu vois la peur, mais tu vois aussi le courage de rester debout, même brisé. Le miroir ne ment pas. Il te montre ce que tu refuses d'aimer, tes failles, tes cicatrices, tes désirs étouffés. Il te montre la femme que tu as laissée derrière, celle qui attend que tu la reconnaisses. Peu craintif, tu te demandes, que ai-je vu dans ses yeux que je ne trouve pas dans les miens? La réponse te brûle les lèvres. Tu cherchais la validation, l'approbation, la permission d'exister. Mais tu es la seule à pouvoir te donner tout cela. Personne ne viendra te sauver de toi-même. Personne ne viendra remplir le vide que tu as creusé en t'oubliant. Le miroir te tend la main. Il te dit, reviens. Il te rappelle que tu n'as pas besoin de disparaître pour être aimé. Que ta voix compte. Que tes besoins sont sacrés. Que ta présence est un miracle, pas un fardeau. Bougie, tu sens une larme couler, silencieuse, sur ta joue. Le monde devient flou, puis tout s'arrête sur ce point précis, une larme, une vérité, un retour. Tu comprends que tu ne peux plus continuer à te trahir. Que chaque fois que tu te renies, tu creuses ta propre tombe. Que chaque fois que tu te regardes sans te voir, tu t'éloignes un peu plus de toi-même. Bouton répété, tu inspires. Tu te regardes, vraiment? Tu vois la femme qui a survécu à l'abandon, à l'indifférence, à la peur de ne pas être assez. Tu vois la femme qui a le droit d'exister, même imparfaite, même blessée. Tu vois la femme qui mérite d'être aimée, d'abord par elle-même. Le miroir ne ment pas. Il te montre ce que tu dois affronter pour renaître. Il te montre la vérité nue, sans phare, sans illusion. Il te montre la porte de ton retour à toi. Œil, et maintenant, quand tu te regardes, que vois-tu? Vois-tu la survivante? Vois-tu la lumière sous la fatigue? Vois-tu la force sous la peur? Ou vois-tu encore l'ombre de celle que tu étais, attendant d'être reconnue? Le miroir ne ment pas. Il attend que tu te vois, enfin. Que tu te choisisses, sans condition. Que tu te pardonnes, pour toutes les fois où tu t'es effacée. Que tu te relèves, même tremblante, même incertaine. Et quand tu te regardes maintenant, qu'est-ce que tu vois? Il est parti, mais son absence s'attarde. Tu crois que c'est lui qui hante tes nuits, mais écoute, le fantôme dans tes draps n'a pas son visage. C'est un souffle, une ombre, une présence qui ne porte pas son nom. Tu tends la main dans le noir, cherchant la chaleur d'un corps, mais tu ne rencontres que le froid. Symbole du point d'exclamation caractère gras, tu fermes les yeux, espérant que le silence t'engloutisse. Mais le silence, ici, a une voix. Il murmure ton prénom, il répète les mots que tu n'as jamais dit. Ce n'est pas lui qui revient, c'est toi. La partie de toi que tu as laissée derrière, la voix que tu as étouffée pour qu'il reste. Peu craintif, tu te retournes dans le lit vide, le drap froissé garde la trace de tes insomnies. Tu entends un écho, faible, presque inaudible, c'est ta propre voix, celle que tu as sacrifiée. Tu as cru que l'amour exigeait l'oubli de soi, alors tu t'es effacé, morceau par morceau, jusqu'à ne plus savoir qui tu étais. Cœur brisé, le fantôme ne te laisse pas en paix. Il s'assoit au bord du lit, invisible mais lourd. Il pèse sur ta poitrine, il t'empêche de respirer. Tu voudrais le chasser, mais il s'accroche, il réclame ce que tu lui dois, ta vérité, tes besoins, tes désirs étouffés. Un battement de cœur, sourd, profond. Le temps s'arrête. Tu sens la présence, plus forte que jamais. Ce n'est pas lui. C'est toi. C'est la femme que tu as abandonnée pour ne pas être abandonnée. C'est la voix que tu as réduite au silence pour ne pas déranger. C'est la part de toi qui a faim, qui a soif, qui attend d'être reconnue. Le fantôme te parle, mais pas avec des mots. Il te montre les nuits blanches, les rêves oubliés, les promesses que tu t'es faites et que tu as trahies. Il te rappelle chaque fois où tu as dit oui alors que tu voulais crier non. Il te montre la trace de tes propres pas, quittant la chambre, quittant ton corps, quittant ton âme. Peu craintif, tu te demandes, et si la hantise était un message? Et si ce fantôme n'était pas là pour te punir, mais pour te réveiller? Et si, au lieu de fuir, tu l'écoutais? Il n'y a pas de paix sans retour à soi. Il n'y a pas de repos tant que tu refuses d'entendre ce que tu portes en toi. Le lit est vide, mais il est plein de tout ce que tu n'as pas osé être.
Les draps froissés gardent la mémoire de tes absences. La chambre est un sanctuaire de tout ce que tu as tu. Le vent qui passe sous la porte, c'est le souffle de ta propre vie, réclamant sa place. Bougie, tu inspires, lentement. Tu sens la peur, mais tu sens aussi la possibilité. Le fantôme n'est pas là pour te hanter, il est là pour te rappeler. Te rappeler que tu existes, même dans l'absence. Te rappeler que tu as le droit de revenir à toi. Te rappeler que tu n'as pas besoin de disparaître pour être aimé. Un autre battement de cœur. Plus fort, plus présent. Le silence se brise, une ombre glisse sur le mur. Tu la suis du regard, tu la reconnais. C'est toi. C'est la femme que tu as laissée dans l'ombre, celle qui attend que tu la ramènes à la lumière. Œil, tu n'es pas seul dans ce lit vide. Tu es accompagné par tout ce que tu as refusé d'être. Le fantôme n'est pas un ennemi, c'est un guide. Il te montre le chemin du retour, il t'invite à reprendre ta place, à occuper l'espace que tu as déserté. Mais que veut te dire le fantôme? Que attend-il de toi? Que cherches-tu à travers lui? La réponse n'est pas dans l'absence de l'autre, mais dans la présence de toi-même. Et si, ce soir, tu écoutais vraiment? Et si tu laissais le fantôme parler? Et si tu acceptais d'entendre ce que tu portes en toi depuis si longtemps? Le silence n'est pas vide. Il est plein de toi. Mais qu'essaie donc de te dire le fantôme? Tu crois que la souffrance est une malédiction. Tu la fuis, tu la caches, tu la maudis dans le secret de tes nuits. Mais Jung murmure à ton oreille, la souffrance est le creuset. Le feu qui brûle n'est pas là pour te détruire, mais pour te transformer. Symbole du point d'exclamation caractère gras. Tu as passé ta vie à éviter la blessure, à recouvrir la douleur d'un voile de silence. Tu as cru que si tu ne la regardais pas, elle finirait par disparaître. Mais plus tu résistes, plus la plaie s'ouvre, plus elle réclame ton attention. La contradiction est là, nue, plus tu refuses la blessure, plus elle s'enracine. Plus tu luttes, plus tu t'épuises. Cœur brisé. Tu as peur de ne jamais guérir. Peur que la douleur soit ton unique héritage, que la nuit ne cède jamais la place à l'aube. Tu te demandes si tu es condamné à porter ce poids, à marcher dans l'ombre, à ne jamais retrouver la lumière. Mais si la blessure était la porte? Si la souffrance était la carte, le chemin secret vers quelque chose de plus vaste? Un souffle. Le feu crépite dans l'obscurité. Tu sens la chaleur, la brûlure, la peur de t'approcher. Mais tu sens aussi l'appel, la promesse d'un secret caché dans les flammes. Jung te chuchote, l'ombre est de l'or. La douleur est la pierre philosophale. Bougie, tu fermes les yeux, tu entres dans le feu. Chaque pas est une confession, chaque larme une offrande. Tu laisses la souffrance te traverser, tu cesses de lutter. Et là, dans la fournaise, quelque chose d'ancien s'éveille. Un souvenir, une force, une lumière que tu croyais perdue. La souffrance n'est pas là pour te punir. Elle est là pour te révéler. Elle te dépouille de tes illusions, de tes masques, de tes faux-semblants. Elle te ramène à l'essentiel, à la vérité nue de ton être. Elle te montre ce que tu es prête à sacrifier pour renaître. Le feu consume, mais il purifie. Il transforme la peur en courage, la honte en dignité, la perte en renaissance. Tu sens la douleur, oui, mais tu sens aussi la puissance qui naît dans ses cendres. Tu comprends que la blessure n'est pas la fin, mais le commencement. Que la souffrance n'est pas un piège, mais une invitation. Le feu s'apaise, la voix se fait plus douce, presque un secret. Tu regardes dans les cendres, et tu vois une lueur d'or. Ce n'est pas la douleur qui t'a détruite, c'est la résistance. Ce n'est pas la blessure qui t'a brisé, c'est le refus de la regarder en face. Tu te demandes, et si ma souffrance était la carte? Et si chaque larme, chaque cri, chaque nuit blanche était un indice, un repère sur le chemin du retour à toi? Et si la douleur était le langage de ton âme, te guidant vers ce que tu dois embrasser pour guérir? Tu sens la peur, mais tu sens aussi la curiosité. Tu sens la brûlure, mais tu sens aussi la promesse. Le feu danse, les ombres s'étirent. Tu avances, pas à pas, dans la lumière vacillante. Tu laisses la souffrance te parler, te montrer ce que tu as caché, ce que tu as nié, ce que tu as oublié. Tu découvres que sous la douleur, il y a de l'or. Que dans l'ombre, il y a une force que tu n'as jamais osé réclamer. La voix monte, puis retombe en un murmure. Tu comprends que la souffrance n'est pas ton ennemi. Elle est la gardienne du seuil, la gardienne de ton trésor. Elle te défie de traverser le feu, de regarder au-delà de la peur, de réclamer ce qui t'appartient. Tu inspires, profondément. Tu sens la chaleur, la lumière, la possibilité. Tu n'es plus une victime de la douleur, tu es l'alchimiste de ta propre vie. Tu transformes la souffrance en sagesse, la blessure en ouverture, la peur en puissance. Mais que trouveras-tu si tu traverses le feu? Qu'y a-t-il de l'autre côté de la douleur? La réponse t'attend, là où tu n'as jamais osé aller. Le feu n'est pas la fin. Il est le passage. Mais qu'y trouveras-tu, si tu marches à travers les flammes? Tu as cru que lâcher prise, c'était perdre.
Tu as cru que t'éloigner, c'était t'abandonner. Mais si le détachement n'était pas une fuite, mais un retour? Si ce n'était pas un adieu, mais une renaissance? Symbole du point d'exclamation caractère gratuit à passer tant de nuits à t'accrocher, à supplier en silence, à tendre la main vers ce qui s'éloignait. Tu as cru que l'amour, c'était la poursuite, la lutte, la peur de l'absence. Mais plus tu t'es accroché, plus tu t'es senti vide. Plus tu as cherché à retenir, plus tu t'es perdu. Cœur brisé, le détachement n'est pas la froideur. C'est la chaleur retournée vers toi. C'est la tendresse que tu t'offres, enfin, après des années à la donner aux autres. C'est le choix de te choisir, même si cela signifie marcher seul. C'est la force de dire, je me suffis. Symbole du point d'exclamation caractère gras. Un souffle. Tu sens la peur monter, la terreur de l'espace vide, la crainte d'être oublié. Tu te demandes, que se passe-t-il quand j'arrête de tendre la main? Quand tu cesses de courir après l'amour, le silence s'installe. Il est lourd, il est vaste, il fait peur. Mais il est aussi plein de promesses. Le détachement, c'est l'art de te retrouver. C'est la décision de ne plus mendier ce que tu mérites. C'est la dignité de rester debout, même quand tout en toi voudrait s'effondrer. C'est la douceur de t'enlacer, de te bercer, de te dire que tu es assez, même dans l'absence. Cœur brisé, tu as peur d'être seul. Peur que le monde t'oublie, que ta voix se perde dans le vent. Mais le détachement n'est pas l'oubli. C'est la mémoire de toi-même. C'est la lumière que tu rallumes à l'intérieur, quand tout s'éteint autour de toi. C'est la chaleur que tu cultives, même dans la nuit la plus froide. Symbole du point d'exclamation caractère gras 60 secondes. La voix se fait plus ferme, le bleu glacé des souvenirs se dissout dans une lumière dorée. Tu sens la force monter, la certitude tranquille de ta propre valeur. Tu comprends que tu n'as plus besoin de courir, de supplier, de t'épuiser à être vu. Tu es là. Présente. Entière. Le détachement, c'est la liberté. C'est la possibilité de choisir, de dire non, de tracer tes propres frontières. C'est la puissance de ne plus dépendre du regard de l'autre pour exister. C'est la joie de te retrouver, de te redécouvrir, de t'aimer sans condition. C'est la paix qui naît quand tu cesses de lutter contre l'absence. Bougie, tu te demandes, que se passe-t-il quand je ne tends plus la main? Le monde ne s'effondre pas. Tu ne disparais pas. Au contraire, tu deviens plus réel, plus solide, plus lumineuse. Tu attires ce que tu es, non ce que tu crains de perdre. Tu deviens un aimant, non une mendiante. Un souffle chaud sur ta peau. Tu sens la vie revenir, la confiance renaître, la douceur s'installer. Tu n'as plus peur du vide, car tu sais qu'il est plein de toi. Tu n'as plus peur de l'absence, car tu sais que tu es ta propre présence. Tu n'as plus peur d'être oublié, car tu te rappelles à toi-même, chaque jour, chaque nuit. Le détachement, c'est la puissance tranquille de l'amour-propre. C'est la certitude que tu n'as rien à prouver, rien à mendier, rien à sacrifier pour être aimé. C'est la promesse que tu te fais, ne plus jamais t'abandonner. C'est la force de rester, même quand tout s'en va. C'est la lumière qui brille, même dans la solitude. Quand tu te tiens enfin seule, droite, entière, que ressens-tu? Quelle puissance naît dans ce silence? Quelle force découvres-tu dans cette solitude choisie? Regarde-toi. Écoute-toi. Sens la chaleur, la lumière, la vie qui palpite en toi. Quand tu te tiens enfin seul, quelle puissance ressens-tu? Tu croyais que tout était fini. Tu regardais les cendres, persuadé d'être devenu poussière, oublié, effacé. Mais si la fin n'était qu'un commencement déguisé? Si, sous les décombres de ton cœur, quelque chose attendait de renaître? Symbole du point d'exclamation caractère gratuit marche parmi les ruines de ce que tu as aimé. Chaque pierre, chaque éclat, chaque souvenir te blesse encore. Tu t'arrêtes, tu touches les murs effondrés de ton passé, tu sens la brûlure des souvenirs qui refusent de mourir. Tu as peur de recommencer. Peur que l'espoir soit une trahison, une promesse trop fragile pour être tenue. Cœur brisé, mais regarde. Dans la poussière, une lueur. Dans le silence, un souffle. Tu n'es pas les cendres. Tu es le feu qui couve sous la cendre, la braise qui refuse de s'éteindre. Tu es la promesse du matin, même au cœur de la nuit. Tu es le phénix, pas la ruine. Bougie, tu as cru que tu étais détruite. Mais tu es en train de te reconstruire, pierre après pierre, larme après larme. Chaque souvenir douloureux devient la fondation de ta nouvelle force. Chaque regret, chaque peur, chaque nuit blanche nourrit la terre où tu vas pousser. Tu n'effaces rien. Tu intègres tout. L'ombre n'est plus ton ennemi. Elle devient la matrice de ta renaissance. Symbole du point d'exclamation caractère gras. Un souffle long, un silence. La voix s'élève, puis retombe, douce, presque maternelle. Tu sens la peur de l'inconnu, la nostalgie de ce qui fut. Mais tu sens aussi la possibilité, la promesse d'un nouveau départ. Tu n'es pas condamné à répéter l'histoire. Tu peux écrire la suite, différemment. Tu te demandes, que vais-je bâtir à partir de ces ruines? Tu regardes autour de toi, le paysage dévasté de ton cœur.
Mais dans chaque fissure, une graine. Dans chaque larme, une source. Dans chaque ombre, une lumière cachée. Tu n'as plus besoin de fuir la douleur. Tu la portes comme une couronne, comme un talisman. Elle te rappelle tout ce que tu as traversé, tout ce que tu as survécu. Elle te donne la force de recommencer, même tremblante, même incertaine. Tu n'es pas la victime de ton histoire. Tu en es l'héroïne. Le soleil se lève sur tes ruines. La lumière caresse les pierres, révèle la beauté de ce qui reste. Tu comprends que tu n'as rien perdu d'essentiel. Tout ce qui t'a quitté n'était pas fait pour rester. Tout ce qui demeure est à toi, pour toujours. Et la voix enfle, puis s'adoucit. Tu sens la chaleur du matin, la douceur d'un nouveau souffle. Tu n'es plus prisonnière du passé. Tu es l'architecte de ton avenir. Tu peux bâtir, créer, aimer à nouveau. Tu peux espérer, sans honte, sans peur. Tu intègres l'ombre, tu accueilles la lumière. Tu n'as plus peur de tomber, car tu sais que tu peux renaître. Tu n'as plus peur de perdre, car tu sais que tu es entière, même dans le manque. Tu n'as plus peur d'espérer, car tu sais que l'espoir est la première pierre de ta reconstruction. Cœur brisé, un souffle, un silence. Le soleil perce les nuages, les ruines se dissolvent dans la lumière. Tu sens la vie revenir, la joie timide d'un nouveau départ. Tu n'as plus rien à prouver, plus rien à défendre. Tu es libre, enfin, d'être toi. Mais qui es-tu, maintenant qu'il ne reste plus rien à perdre? Qui deviens-tu, quand tu n'es plus défini par l'absence, la peur, la douleur? Tu es la femme qui renaît de ses cendres. Tu es la force tranquille, la lumière douce, la promesse tenue à toi-même. Tu es le phénix, l'aube, la renaissance. Dans ce silence neuf, dans cette lumière nouvelle, une question demeure, suspendue. Mais qui es-tu, maintenant, avec rien d'autre à perdre? Tu as traversé la douleur, affronté le miroir, écouté le fantôme, marché dans le feu, lâché prise, puis tu es né de tes propres ruines. Tu penses que la guérison est une ligne d'arrivée, un point final, un endroit où tout s'apaise enfin. Mais si la guérison n'était pas une destination? Si elle était une question, un souffle suspendu, un éveil qui ne finit jamais? Heureux craintif. Tu ressens encore le manque, la brûlure, le vertige de l'incertitude. Tu voudrais des réponses, des certitudes, un sol ferme sous tes pieds. Mais la vie ne te donne pas de garantie. Elle t'offre des questions, des silences, des reflets mouvants. Tu as cru qu'un jour tu serais entière, complète, à l'abri de la douleur. Mais la vérité, c'est que tu n'es pas ici pour être parfaite. Tu es ici pour être vraie. Symbole du point d'exclamation, caractère gras. Un souffle. La voix ralentit, se fait presque silence. Tu sens la tension, l'attente, le désir de comprendre. Mais si la question était la réponse? Et si le manque, le doute, l'inachevé était la preuve que tu es vivante? Tu te regardes dans le miroir. Tes yeux cherchent une certitude, une promesse. Mais le miroir ne te donne rien d'autre que ton propre regard, profond, mouvant, incertain. Tu comprends, soudain, que la vraie liberté n'est pas dans la réponse, mais dans la capacité de rester avec la question. D'habiter le mystère, d'embrasser l'inconnu, de danser avec l'incertitude. La blessure est encore là, oui. Mais elle ne te définit plus. Elle est devenue passage, ouverture, espace pour respirer. Tu n'as plus besoin de tout comprendre pour avancer. Tu n'as plus besoin de tout réparer pour aimer. Tu n'as plus besoin d'être entière pour être réelle. Cœur brisé. 60 secondes. La voix se fait lente, douce, suspendue. Le silence s'installe, lourd, vibrant. Le miroir reflète tes yeux, tes doutes, ta lumière. Et toi, que choisis-tu, maintenant que tu sais que tu es déjà en train de guérir? Aïe. Tu pourrais choisir la peur, la fermeture, le repli. Mais tu pourrais aussi choisir l'ouverture, la curiosité, la tendresse envers toi-même. Tu pourrais choisir de rester avec la question, de la laisser t'ouvrir, te transformer, t'enseigner. Tu pourrais choisir de ne plus fuir l'inconnu, mais de l'accueillir comme une amie. La guérison n'est pas un état figé. C'est un mouvement, une respiration, une danse entre l'ombre et la lumière. C'est la capacité de rester présente, même quand tout vacille. C'est la force de dire oui à la vie, même quand elle ne te donne aucune garantie. Tu n'es pas ici pour être parfaite. Tu es ici pour être vraie. Pour sentir, pour douter, pour aimer, pour tomber et te relever. Pour poser des questions, encore et encore, sans jamais t'épuiser de chercher. Le miroir te regarde. Il attend ta réponse. Mais peut-être que la réponse n'est pas un mot, mais un choix. Le choix de rester, de respirer, d'aimer, même dans l'incertitude. La douleur est encore là. Mais toi aussi. Et c'est ça, la vraie liberté. Ce n'est pas l'absence de blessure, mais la présence de toi-même, entière, vivante, vibrante. Alors, et maintenant? Que choisis-tu, maintenant que tu sais que la guérison n'est pas une fin, mais un commencement? Que fais-tu, maintenant que tu sais que la question est la réponse? Le manque est encore là.
Mais toi aussi. Alors, que vas-tu faire de cette vie, de cette question, de cette liberté? Le miroir attend. Le silence t'enveloppe. La question demeure, suspendue, lumineuse. La douleur est encore là. Mais toi aussi. Alors, et maintenant?